Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. International Mall di de na Ringweg opo Ofi Ofi. Fesa disi hori dri dei langa fu opo a okasi disi pe prisiri kan meki. Dri dei langa nyan ben de, dringi ben de, poku ben de, bigi bigi fesa. Presidenti Chandrikapersad Santokhi puru a duku fu a nen fu a bord fu a presi disi a tapu 7 yuli di psa de, nanga dati dan Ofi Ofi a du a opo oso fu a presi disi. A ministeria fu Ekonomia Fersi de tranga tranga e wroko na a proyekti di den e kari Suriname's Growth Enterprise Search Project. A proyekti disi na fu kraka pikin, moro bigi nanga bigi bisnis, KMO so bun. 56 kompanyia di den poti taki ai a bun kisi kraka kba fu a proyekti disi. A koöperasi Asayaka Wenau, di na wan uma bisnis orga na ini Pierre Kondre, kisi wan kisi di kan tyari go ala sei fu hori sani kowru. 8 fu yuli di psa de dan a Yampanees nyun yari naki. Disi ben de wan frei dei na ini Sranan kondre. A tapu a srefi densi pren bun furu sani ben de fu si nanga du pe presidenti Chandrikapersad Santokhi ben teki prati tu. A Yampanees nyun yari e fadon a tapu a fosi dei fu a mun Sura a tapu a Yampanees kalender. A santa mun Sasi Sura gi den Yampaneesi di e hori a bribi disi e bigin a tapu a Yampanees kalender 8 fu yuli te go miti di fu 8 augustus. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.